Ladies and gentlemen, the challenger. She is the former atomweight 1 kickboxing world champion. She's the former Muay Thai atomweight 1 Muay Thai world champion. Now she's gunning to be the only person ever to win 3 belts in 3 different sports, 3 world titles. She's up for a piece of history here. She is the one and only Stamp Fairtex. Stamp, Saudi Cup, very good to see you. How's it going? สวัสดีค่ะ This is an absolute belter. Everyone's looking forward to this one. How confident are you of making history here? ก็เชื่อมั่นในตัวเองระดับหนึ่งค่ะว่าจะทำได้แล้วก็สร้างบริษัทเกี่ยวกับตัวเองได้ค่ะ I'm very confident in myself and I believe that I can make history with this match. We go across to our first media question, which comes from Steve Irvine of MMA Radio. Stephen, please ask your question. Hey, Stamp. So I just want to ask, you've said before that Angela Lee is one of your idols in the sport. So I just want to know, how tough has it been this camp to view Angela Lee as one of your enemies that stands between you making history and your career? ก็รู้สึกเป็นเกียรติค่ะที่ได้ชกกับไอดอลที่เราดูเขาแล้วก็อยากจะเป็นแบบเขารู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะแล้วก็หนักใจค่ะที่จะต้องมาเจอเขาเพื่อที่จะไปถึงจุดหมายที่เราตั้งไว้ค่ะแต่ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ I feel very honored to be able to finally face my idol that I look up to, that I highly respect as a martial artist. And at the same time, you know, it's very hard for me to try to fight and defeat her, to go through her in order to achieve my dream and make history. Thanks, Stephen. Next up, we have a text question which comes through from Panupong Thairat, who asks, you've been in a lot of big fights. Does this one feel like the biggest one of all? ไฟนี้เป็นไฟที่ใหญ่มากๆค่ะเพราะว่ามันเป็นไฟที่ชิงแชมป์เข็มขัด MMA ซึ่งเป็นกีฬาที่แต้มไม่ได้ถนัดมาตั้งแต่เกิดเหมือนมวยไทยค่ะมันเป็นไฟที่น่าจดจำที่สุดที่เคยต่อยค่ะ It's certainly one of the biggest fight and probably will be the most memorable fight for me since it's a fight in a mixed martial arts style, which is, you know, something that I didn't start off as a martial artist. It will be something new for me, but at the same time, it will be one of the greatest challenge that I will ever face to become the first mixed martial arts champion alongside with Muay Thai and kickboxing champions. Our next text question comes through from Netipong of MGR Online, who asks, as the main event of 1X, there's a lot of attention on you. How does that feel? Do you enjoy the attention or is it overwhelming? มันเหมือนแบบเป็นที่น่าสนใจที่สุดในแมตช์นี้แล้วก็เป็นคู่เอกด้วยก็ตื่นเต้นค่ะยอมรับว่าตื่นเต้นมากๆค่ะเพราะว่าเป็นคู่เอกด้วยเป็นคู่ที่หลายๆคนจับตาดูแล้วก็เป็นคู่ดีมไฟท์ด้วยหนูตื่นเต้นค่ะถามว่าจัดการยังไงก็คงจะต้องแบบทำตัวเองให้มีสมาธิกับการแข่งให้มากที่สุดค่ะแล้วก็ไม่วอกแวกเหมือนกับหลายๆไฟท์ที่เราจัดการความรู้สึกตัวเองก่อนต่อยค่ะ I feel very excited about this fight. It's probably, you know, the most excitement I've ever felt, you know, in going up into a fight, because since this will be not only the main event, but it's also one of the fights that people, you know, have been hyped up about, anticipate about, and in order for me to succeed in this fight, you know, I need to be very focused on the fight, on the competition, and not allow myself to be distracted from it. Thank you. Onward we go to Andrew Mack of MMA Island. Andrew, go ahead with your question. You've said that you will give Angela Lee an immediate rematch out of respect if you beat her, but you've also said you'd like to reclaim your Muay Thai and kickboxing belts. Could you just lay out a timeline for what you want to do if you become champion? จริงๆตัวหนูถ้าไฟนี้ชนะหนูอยากจะไปชิงเข็มขัดมวยไทยคืนมาก่อนแล้วก็ตามด้วยคิกบ็อกซิ่งจริงๆถ้าสมมติว่าแองเจล่าลีอยากจะรีแมตช์แล้วก็อยากจะเอาเข็มขัดคืนหนูพร้อมค่ะที่จะให้เขารีแมตช์ทันทีเพราะว่าเราด้วยความที่คล้ายๆกันประมาณว่าเราเคยเสียเข็มขัดไปแล้วเราก็อยากจะเอามันกลับคืนมาเดี๋ยวนั้นเลยค่ะ Yes, if she wins this fight, definitely one of the things that she would like to do is to reclaim back the titles that she lost in Muay Thai and kickboxing. But at the same time, she fully understand, you know, as someone
who was a champion and lost the belt, you know, to an opponent like she faced in the past, and she would really like to, you know, to get that rematch as soon as possible at the same time. So she would be open, you know, to giving Angela that opportunity as well, because she really understands how it feels. Our next question comes from Eric Ubilaka of Full Mount MMA. Eric, forgive me if I've mispronounced your surname. Hi, Stamp. You mentioned that you had a lot of respect for Angela Lee. Obviously, she's a very highly touted opponent. Do you expect this to be the most difficult fight of your career so far? ค่ะค่ะหนูคิดว่าเป็นไฟท์ที่ยากมากๆค่ะเพราะว่าแองเจล่าลีเป็นคนที่เก่งมากๆเลยทั้งท่ายืนแล้วก็ท่านอนค่ะก็ประมาทเขาไม่ได้อยู่แล้วค่ะ Yes, this is definitely will be the most challenging fight I will ever face. You know, probably the most difficult because Angela Lee, she's very experienced and a very all-round fighter, so she can't misstep and underestimate her at all in this fight. Onward to Jake Foley of The Scrap. Jake, your mic is open. Hello, thank you for your time. I was just wondering, with this fight being the main event over tons of legendary matchups, do you see this fight as a representation of how far women's MMA has come? หนูรู้สึกดีใจค่ะที่สามารถทำให้หลายๆคนมองผู้หญิงก้าวกระโดดไปอีกขั้นหนึ่งค่ะเพราะว่าผู้หญิงกับผู้ชายจะไม่ค่อยทัดเทียมกันเท่าไหร่ตอนนี้คือผู้หญิงก็เป็นเมนอีเวนต์ได้แล้วก็สามารถต่อยได้ดุเดือดได้ด้วยก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะที่ได้รับโอกาสนี้ค่ะ She feels very proud and honored to be able to represent the main event of this legendary event, you know, and at the same time, you know, she's very, very happy and proud to see how far, you know, mixed martial arts for women has come. You know, not only can females mixed martial arts be at the top level of the competition and at the end but also being well accepted and can fight just as exciting as any men's fight. Our next question comes in via text from Luisa Morales of Philippine Star, who asks, can we have your prediction for Denise Sambuanga versus Ham Seohee? หนูมองเป็นเดนนิสค่ะหนูมองเป็นเดนนิสค่ะเพราะว่าเดนนิสก็ฝึกซ้อมมาหนักพอสมควรแต่ทางโจยีฮามหนูก็มองว่าเขาก็เตรียมตัวมาดีก็คู่นี้ก็สูสีค่ะแต่หนูมองไปฝั่งเดนนิสค่ะ I feel that Denise probably has the edge and will likely win this match, even though, you know, Sohee Ham has prepared herself very well, but she still feels that, you know, because she has trained with Denise before and she knows how hard she has trained and how skilled she is, so she gives the edge and will probably say that Denise will win this fight. Stamp, Angela has only been finished once. I think it was kicks to the body and punches from Chong Jing Nan. Have you watched that fight to get inspired? And can you do what Chong Jing Nan did, or maybe even earlier? That one came in the 5th round. หนูมองว่ามันเป็นจังหวะค่ะสำหรับคนเหนื่อยแล้วต่อยตรงท้องไปมันก็มีอาการจุกได้เหมือนกันสำหรับหนูมองว่าหนูก็สามารถทำได้ค่ะแต่ต้องรอจังหวะแล้วก็รอเวลาด้วยแล้วก็รอดูอาการของแองเจล่าลีด้วยค่ะว่าไปในทางทิศไหนว่าเขาแย่ไหมถ้าเขาแย่เราก็ควรที่จะไปซ้ำเขาให้เขาน็อกเอาท์ได้ค่ะYeah, certainly, I believe I have the capability to be able to do it. You know, it comes down to the timing and the right opportunity, and I'll be sure to take the right opportunity if it presents itself. Okay, thank you. Our next question comes via text from Khan of Daily News, who asks, how do you think DJ versus Rod Tang will play out? And can you give us a prediction, please? หนูคิดว่าสำหรับรถถังเป็นยกแรกเป็นการได้เปรียบของรถถังค่ะที่จะเดินยำเดินบี้ในยกแรกของมวยไทยค่ะแต่ว่าถ้าดีเจรอดไปในยกแรกก็ยก2ก็มีสิทธิ์ของดีเจค่ะแต่ว่ารถถังก็ซ้อมในกาวเกมมากพอสมควรค่ะก็หนูมองไปฝั่งรถถังค่ะหนูมองไปฝั่งรถถัง My prediction would say, you know, since the first round, you know, Rod Tang will have the advantage. Whereas the DJ will have tremendous advantage in the second round. So this is going to be a very interesting and hard-fought battle. But she gives, you know, the slight edge to Rod Tang that she believes because Rod Tang has been training really hard to defend himself in the mixed martial arts rule set on the ground. So she thinks he could beat DJ in this fight. Interesting prediction.
Onward we go to Dylan Bowker of Sportskeeda. Hi, Dylan. Appreciate you taking my call. I'm just kind of curious because, in 2021, Stamp Fairtex ended up winning the Female Fighter of the Year. I'm kind of wondering, what is she looking to do this calendar year to repeat that distinction? ก็อยากจะเป็นแชมป์ MMA ค่ะเพราะว่าเราก็เริ่มมาจากมวยไทยค่ะแล้วเราก็ฝึก MMA มาแค่ไม่กี่ปีประมาณ4ปีได้ค่ะก็อยากจะก้าวกระโดดไปถึงขั้นที่ว่าเราครองแชมป์แล้วก็กลับไปเอาเข็มขัดทั้ง2เส้นคืนมาแล้วก็อยู่ในปัจจุบันว่าเป็นแชมป์แต่ไม่อยากเป็นแค่เคยเป็นแชมป์ค่ะ Definitely my big goal is to win the mixed martial arts belt. I want to show the world that I can do it. Even if I started off as a Muay Thai fighter, but I've been training in mixed martial arts for about 4 years now, and I believe I have enough to be able to win that. And on top of that, once I win the mixed martial arts belt, I would also like to reclaim the 2 title belts that I lost. So I want to be known as the person who has not only mixed martial arts championship, but also, in kickboxing and Muay Thai championship belt as well. For sure. And also as a follow-up, there's a consequential atomweight fight on the card between Atsuki Harada and Jihin Radzawan. Harada being someone Stamp has at least indicated past interest in wanting to fight at some point. Like, what are her thoughts on the Harada versus Radzawan fight? หนูมองว่าเป็นคู่ที่น่าดูค่ะเพราะว่าฮิราตะก็เป็นคนที่เก่งมากๆค่ะแล้วก็แข็งแรงมากๆค่ะหนูมองว่ามันน่าสนุกค่ะ She really looking forward to see this fight as well because she thinks Itsuki Hirata is very strong, very skilled, talented, and we'll be happy to face her. And then just lastly from me, because on the card we also have Rainier de Ritter and Andre Galvao having a submission grappling super fight there. I mean, Stamp has talked about her success in a few different combat disciplines. Would she ever be interested in doing a submission grappling super fight under the one banner? อยากลองค่ะอยากลองทุกอย่างเลยที่เป็นศิลปะการต่อสู้ค่ะหนูรู้สึกว่ามันท้าทายค่ะหนูก็อยากลองเหมือนดีเจกับรถถังเหมือนกันค่ะที่ว่าเป็นมวยไทยแล้วก็มาเป็น MMA หนูอยากลองค่ะอะไรที่มันท้าทายหนูรู้สึกว่ามันน่าสนุกดีค่ะ Yes, it definitely sounds really fun, and I like to explore all martial arts, and I would love to get the opportunity to try something new, like the submission grappling, or maybe even like a mixed style rule fight, like the DJ versus Rod Tang fight. I think it's going to be a lot of fun to explore and try. Just as a follow-up to that one, a mixed rules one would be fascinating, especially for you because you have all of the skills. Is there anybody from the kickboxing or Muay Thai divisions that you think would make a perfect opponent for a mixed rules fight? สำหรับมวยไทยเหรอคะหรือ kickboxing สำหรับถ้าได้ไฟที่เป็น mixed rule ไฟแบบมีจุดรถถังแบบนี้มองว่าอยากจะเจอใครมองว่าอยากจะเจอใครหนูต้องแบบว่าต้องมองว่าเขาเล่น MMA เป็นด้วยไหมหรือแค่มวยไทยอย่างเดียวแล้วก็เอามามิกกับ MMAพี่ปายก็คือแค่มองว่าถ้าจะมีใครที่อยากจะลองเจอในกติกานี้อยู่บ้างไหมหนูอยากเจอเพื่อนหนูค่ะหนูอยากเจอเดนนิสค่ะ Oh okay yes she would like to to have a match with her friend Denise for sure if there's a mixed rule fight like this that would be super cool do you think you guys are destined to meet in MMA as wellหนูคิดว่าน่าจะมีค่ะน่าจะมีในอนาคตแน่ๆค่ะ Yes, she thinks it's a big possibility that one day that path will cross and we'll meet each other in the mixed martial arts rule set. Interesting. We'll go then to our next text question, which comes through from Titinan Kausod, who asks, how did you feel about the switch to MMA initially? Did you ever imagine you'd be matched up with someone you admire like Angela Lee and fighting for the world title? คือตั้งแต่แรกคือเต็มก็เรียนเบสิกค่ะมันก็แบบเก่งๆจังๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นกีฬาใหม่สำหรับเต็มมากๆค่ะพอเต็มเริ่มปรับตัวได้เต็มเป็นมวยเข่าเต็มก็ชอบอะไรที่แบบรัดอะไรกอดรัดฟัดอยู่แล้วพอเต็มเริ่มปรับตัวได้เต็มก็รู้สึกว่าเต็มชอบ MMA มากขึ้นค่ะพ
พอตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้แตมรู้สึกว่าแตมก้าวกระโดดมามากพอสมควรค่ะที่จะได้เจอกับแองเจล่าลีแล้วก็เป็นเป็นถึงไอดอลแล้วแตมก็เป็นเกียรติค่ะแล้วก็ดีใจมากๆที่จะได้ต่อยกับแองเจล่าลีสักครั้งหนึ่งค่ะ Yes, when she first started off training mixed martial arts, it took her some time to adjust, but she eventually, found the right rhythm for it since she came from a Muay Thai background that really like clinch fighting and the knee. So the whole grappling, is not so alien to her. So she adapted it and made it, her own style really well. And she feel that she has like progressed tremendously in the past few years. And now, she stands at the top of the division and feels very honored to face Angela Lee in this special match at 1X. Do you have a final message for the fans in Thailand and around the world as we head towards Fight Week? ก็สำหรับประเทศไทยนะคะก็แตมก็จะพยายามให้เต็มที่ค่ะที่จะเอาเข็มขัดกลับประเทศให้ได้แล้วก็ขอบคุณสำหรับแฟนๆทั่วโลกค่ะที่เป็นกำลังใจแล้วก็คอยซัพพอร์ตแตมค่ะ As for the Thai fans, she would like to really thank and show appreciation for all their support, and she would do her best to make sure that the belt comes back to Thailand. And thanking for all the fans around the world as well for supporting her and also cheering for her, even though they're not Thai. And she will do her best to make history. One of the most multi-talented fighters on the planet. Cup and Cup, thanks so much, Stamp, and good luck.